إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، إني أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، والتقوى ها هناك، وإن أكرمكم عند الله أتقاكم، والتقوى أن تكون حاضرين فيما أمرنا الله ورسوله، وغائبين فيما نهاه الله سبحانه وتعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم. Serviter Allah, frer e ser, tou grander, tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala, ki finn donn nou lokazion pou res enn mwa Ramadan konplet, e ki nou resi ariv so dernie zour. Sakenn parmi nou finn fer sakrifis de boukou bann kiksoz pou ki li kapav res sa mwa de Ramadan la dan lemond an antie. Sakenn parmi nou finn reisi gard pli gran ibadat ki existe, se roza. Sitan li gran sa ibadat la ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer kone se limem, limem ki pou donn rekonpans pou sa ibadat la. Nou finn fer sakrifis nou letan. Nou finn fer sakrifis nou bann pasion, bann kiksoz ki nou kontan fer, nou pa finn fer. Nou finn fer sakrifis nou manze, nou bwar. Nou finn fer sakrifis dan tou zar de posib, nou kas, nou finans, nou finn depanse. E nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte tou sa bann sakrifis la. E ki Allah rekonpans nou pou sa bann sakrifis ki nou finn fer la. Mo konsey momem an premie, answit tou seki pe ekoute konsernan sa ibadat de ker ki apel at-taqwa. E ki Allah subhanahu wa ta'ala donn sakenn so nobles, so degre de sa taqwa la. E taqwa, kouma nou aprann, se ki nou prezan kot Allah ek so Rasoul finn donn nou lord pou prezan, e absan kot Allah ek so Rasoul finn donn nou lord pou absan, sallallahu alayhi wa sallam. Taqwa, se enn lantrennman ki nou finn gagne pandan enn mwa, e ki, alhamdulillah, inshallah, nou sorti avek omwin enn tigit de sa taqwa la finn ogmante depi nou ti koumansman Ramadan ziska aster la e lafin de Ramadan. Nou pou trouv nou dan bann kiksoz ki Allah kontan, e nou pou trouv nou absan dan bann kiksoz ki Allah deteste e pa kontan. Enn parmi bann pli gran bi di mwa de Ramadan, apar taqwa, enn parmi bann karakteristik ki ranforsi sa taqwa la toutlong nou lavi, ki Allah subhanahu wa ta'ala, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou konpran parmi bann boukou bann bi de Ramadan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer kone: "Shahru Ramadan, shahru sabrin." Le mwa de Ramadan, se le mwa de la pasians. Enn karakteristik ki tre inportan, lepok ki nou pe viv aster la, enn karakteristik ki tre inportan pou bann ti frer zenn ki pe viv aster la, enn karakteristik ki tre inportan pou nou met dan noumem e nou inkilke dan nou lafami, e nou kontign res travay lor sa karakteristik la. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn mwa de Ramadan, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone, dan sa mwa la, sa mwa Ramadan la, so roza, sa mwa Ramadan la, se enn mwa ki nou bizin sorti avek sa karakteristik la. Lapasians. San dout, sa mwa la, nou finn antrenn lapasians. Lapasians, so definision, se restreint, atas tomem, atas nou pou pa fer, pa kapav fer nanye bann lezot kiksoz. Par exanp, enn zalimo ki finn atase, nou apel li masbour. Savedir, zalimo la, li atase la. Li ferme. Seki nou donn li, li pran. Seki nou pa donn li, li pa gagne. Masbour. Allah subhanahu wa ta'ala e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn apel sa karakteristik la lapasians. E dan lemwa de Ramadan, nou finn konpran ki nou restreint noumem. Nou finn konpran ki nou fer nou gagn pasians. Nou ti bann bon manzer, me okenn manze pa finn fer ditou. Kan nou pe roza, pa fer okenn lefe lor nou. Kapav koumansman Ramadan, nou ti fer enn tigit lefe, apre, zour ar zour, lantrennman la finn ogmante. La, aster la, si Dieu met ankor enn mwa Ramadan, tou dimoun kapav fasilman kontign gard roza. Parski inn fini antrene. Lapasians kont nou bann move aksion ki nou ti abitie fer, nou bann move parol ki nou ti abitie koze. Nou resi gard pasians pandan enn mwa. Lapasians kont nou abitie koz koze dimoun ribat. Nou resi pa fer ribat pandan enn an, bann frer, bann ser. Lapasians kont nou resi pa fer pasians, nou resi restreint nou bann letan perdi. Nou resi atas noumem. Nou pa'nn al ver bann letan ki nou abitie perdi andeor de Ramadan, e nou kone. Nou kone dan Ramadan ki bann letan ki nou ti abitie perdi e ki kantite nou kapav tir profi avek sa, si nou reisi konbat sa bann letan perdi la. Ki kantite letan nou abitie perdi avek nou bann seri televize, ki bann kantite letan nou abitie perdi avek bann koze initil, avek bann kamarad deor. Ki kantite letan nou abitie perdi avek PlayStation, bann zenn. Ki kantite letan nou abitie perdi avek nou portab, avek nou bann rezo sosial. Tou sa bann letan la, dan lemwa de Ramadan, nou resi kontrol li. Kanmem, nou resi kontrol li enn tigit, ena resi kontrol li boukou, ena kontrol li konpletman. Dapre degre de sa takwa la, dapre degre de sa zefor ki li fer la. Me selman nou resi kontrole. Dan lemwa de Ramadan, alhamdulillah, dan boukou lakaz mizilman, pa tann radio gramatin, pa tann lamizik. Me zour Eid, nou pou tann li ankor kitfwa. Nou ena laproteksion kont sa. Dan Ramadan, nou pa tann televizion pe zwe. Parski bann dimoun pe donn lokazion pou al fer tarawih, nou gard pasians. Nou vini, nou vinn fer tarawih. Nou diboute dan ibadat Allah subhanahu wa ta'ala avek lapasians. Ziska li fini. Lipie inn fer mal, inn gagn douler, me selman inn res tini parski nou konpran so valer. Tousala, se enn lantrennman ki nou finn gagne pou ki nou sorti avek sa karakteristik ki bien vouli. Sa karakteristik ki si pena sa karakteristik la, koumadir nou fini perdi Jannat dan enn fason koze. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn atas sabar, la jazaan li sabrin illa al-jannah. Pena okenn rekonpans pou selwi ki gard pasians, exsepte Jannah. E bann anz, kan bann dimoun pou fini rant dan Jannah, eta bann anz pou rantre, pou greet, pou montre valer ki rezon sa bann dimoun la inn rant dan Jannah, boukou rezon. Me sa ayat Koran la pe dir, "Salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar." Mo avoy lape lor zot, pou ki rezon? Zot rant dan enn plas, dan enn pli meyer plas ki existe, se Jannah. Pou ki rezon zot rant dan Jannah? Bima sabartum, pou bann pasians ki zot finn garde lor sa later la. Ser frer, ser, san lapasians, San lapasians, nou fel dan tou kiksoz ki existe. Si nou pa ti ena pasians, pa ti pou reste roza. Konbien dimoun finn pa res roza akoz pena pasians? Si nou pa ti ena pasians, nou pa fer swalat sink fwa par zour. Si nou pena pasians, nou pa kapav kontrol nou lalang. Si nou pena pasians, nou pa kapav kontrol nou lame, nou lipie. Se lapasians. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer kone, "As-sabru nisful iman. As-sawmu nisfu sabr." Sorry. As-sawmu, roza ki nou garde, nisfu sabr, se lamwatie de lapasians ki nou konplete. Nou resi fer zefor pou akerir sa karakteristik la, 50%. Lot 50%, nou pou kontigne. Me kouma li pou sagrinan, si zour kouma trouv lalinn, oubien zour ki nou deside pou fer Eid, nou koumans perdi tou. Sa lantrennman ki nou fer pandan enn mwa, li pou sagrinan si ariv sa zour la, lafin, kot Allah aster pou donn rekonpans, lanwit de jaza, lanwit kot donn rekonpans, se lanwit Shawwal. Allah pou rekonpans bann dimoun pou sa ki zot finn fer dan lemwa de Ramadan. La nou fini koumans perdi pasians. Nou koumans pran tou bann aksion, tou bann zefor, tou bann lantrennman ki nou fer. Koumadir nou al gym toulezour, nou fer zefor, nou fer zefor, apre nou fer lapares, nou koumans les nou lekor deperi. Li pou vreman sagrinan, ser frer, si ariv sa lokazion la, e si nou, nou desid pou li ariv koumsa. Si nou, nou fini fer lintansion pou ariv koumsa. Parski lapasians, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer kone ankor enn plas dan enn lot hadith. Selwi ki fer zefor, man istabara, sabara Allahu alayh. Selwi ki fer zefor pou li gagn lapasians. Li fer zefor pou li gagn lapasians. Allah subhanahu wa ta'ala ki donn li lapasians, parski se Allah ki donn sa. Allah subhanahu wa ta'ala pou ed li pou vreman gagn sa kiksoz ki apel pasians. Lepok ki nou pe viv, avek lemond an antie kont bann mizilman, avek lemond an antie kont bann mizilman, avek nou bann prop frer ki kont noumem. Lepok ki nou pe viv, avek lepok ki pou pli ale toulezour, pou vinn pli difisil. Pou vinn difisil lontan bann zenn ki pe aprann, malgre to pe al liniversite, malgre to pou gagn sertifika, kone ki pa neseserman to pou gagn travay. Me selman rizk, rizk se Allah ki done. Manze bwar se Allah ki done. Si nou ankor pe plan, pe kalkile, se sertifika la ki pou fer nou gagn travay, nou fini fer shirk la. Kone ki Allah ki donn travay. Me si to pa pou ena pasians, to pa pou fer letid. Si to pa pou ena pasians, to pa pou profit bann dimoun avek letid ki to finn fer. Si to pa pou ena pasians, to pa pou kapav fer fas avek sa lemond la, pou ariv enn lepok kot to pou koumans pran bann psikotrop, to pou koumans pran bann dokter medik, me koz sa ki gagn drwa halal la, al get dokter psikiat, to pou koumans vinn, koumadir, latet pe gagn bate. San pasians, mo ser ser, kone ki pe ariv enn lepok, bann ser ki pa ankor marye, pa neseserman pou gagn bann bo garson ki pou marye. Si pou gagne, ena boukou mankman. Pou bizin ena pasians pou viv sa lavi maryaz la. Pou bizin ena pasians pou viv kouma enn vre mizilman lor later Allah. Parski finn ariv sa lepok kot selwi ki pe anvi viv dapre din, li finn, koumadir, li pe trap labrez dan so lame. Li finn ariv sa lepok, se selwi ki pe anvi viv dapre din, dimoun pe koumans trouv li kom sa ki pe viv din la, sa bann extrateres sa, sa bann extremis sa, pa kapav viv kouma zot. Li finn ariv sa lepok ki ou bizin ena pasians pou kapav pratik ou din. Ou bizin ena pasians pou kapav kontign invit bann dimoun ver Lislam, pou kapav kontign fer dawa ek ou prop fami, pou kontign fer dawa ek ou prop garson, pou kontign fer dawa ek ou prop tifi, pou ou zanfan, si ou ena konesans, fer dawa ek ou prop paran. Ou bizin ena pasians, akoz sa ki Rasoul, Allah subhanahu wa ta'ala inn atas dawa, inn atas dawa, inn atas iman avek lapasians. Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ki sakenn ed enn a lot de laverite e ed enn a lot de lapasians. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn valer. Parmi bann profet, dan 124 000 profet, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zis kelke valer, sink ladan. Tou inn gagn valer. Me sink, inn apel zot, donn zot dan pli gran daraja. Inn donn zot enn oter, apel zot ulul azmi minar rusul. Bann selwi ki finn gagn pli boukou difikilte, bann selwi ki finn gagn pli boukou difikilte e finn gagn pli boukou pasians. Parmi Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Ibrahim alayhi salam, sink. Bann ki finn gagn pli gran difikilte ki existe, me zot finn gard lapasians. Akoz sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul." Gard pasians, si to anvi aprann lapasians. Get Ayoub alayhi salam pandan 80 bann ane lor lili. 18 bann ane, sorry, 18 bann ane lor lili. Pandan 18 bann ane lor lili, malad. So malad ki li gagne. So madam dir li, "To enn profet, twa. Kifer to pa demann Allah dwa pou fer twa bien?" Pandan 18 bann ane, li pa'nn demann Allah dwa pou fer li bien. Li dir, "Allah subhanahu wa ta'ala finn donn mwa lasante tou sa bann lezot bann ane la. Zis 18 an, li pe fer tes avek mwa. Mo pa kapav aksepte." To anvi aprann lapasians, Ayoub alayhi salam. Ou anvi aprann lapasians, Ibrahim alayhi salam. Ki Allah subhanahu wa ta'ala atas so nom avek Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan tasbih, dan namaz ki nou fer, at-tahiyat, daroud Ibrahim. Ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, si zot anvi avoy lape lor mwa dan zour vandredi, avoy lape dan sa formil la, daroud Ibrahim, mo kontan sa formil la. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, seki nou lir dan at-tahiyat. Ibrahim alayhi salam, pasians. Kan finn donn li lord pou koup so garson, ki li'nn gagne dan vie laz. Fasbir. O bann mizilman, mizilmann, fasbir. Gard pasians, parey Allah dir, "Kama sabara ulul azmi minar rusul." Parey kouma bann profet ti gard pasians. Allah subhanahu wa ta'ala kan inn dir sa, avek kisannla inn dir sa? Avek nou. Koran, li pou res vivan ziska zour Kiyamat. Eski Allah subhanahu wa ta'ala met enn fardo lor kikenn? Non, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, parski Allah kone ki si nou fer zefor, si nou antrene bien, nou pou kapav fer sa. Allah subhanahu wa ta'ala kone li. Nou pa pou kapav ariv nivo sa bann profet la, alayhimus salam. Me selman, nou pou kapav aprann lapasians avek zot e fer zefor, parski personn pa pou gagn tes kouma Ibrahim alayhis salam inn gagne. Personn pa pou gagn tes kouma Ayoub alayhis salam inn gagne. Personn pa pou gagn tes sa kantite la, sa kalite la, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn gagne. Nou tes pou pli tigit, pli tipti ki sa. Me sa tigit la, nou aprann lapasians. Alor, lapasians, se enn karakteristik ki sak mizilman, nou finn resi konn enn tigit sa gou de sa lapasians la dan lemwa de Ramadan, e ki nou rekomande pou kontign res avek lapasians, e kontign viv avek lapasians, pou ki nou viv sa din la dan so lintegralite konpletman. Nou pa viv din la tigit par isi, tigit par lot kote, nou viv li bien kouma bizin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، استغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Lapasians, ser frer, ser, ena trwa kategori de lapasians. Premie kategori ki pli anba, ki samem boukou nou fini fer lor la mem, se pasians lor bann difikilte ki nou gagne, al-ibtila, lor bann tes ki Allah fer avek nou. Pasians lor bann difikilte, lor bann tes. Se enn pasians ki rekomande pou garde. Kan Allah subhanahu wa ta'ala inn pran enn kikenn ki nou pli kontan so lavi, inn mor, nou gard pasians. E sa pasians la, kouma bann oulama dir, se pasians avek nou lalang, ek nou lespri, ek nou fason panse. Pasians, kan Allah fer enn tes avek nou, la, Allah pe teste nou lalang, Allah pe teste ki nou panse konsernan li, Allah subhanahu wa ta'ala. Parski Allah subhanahu wa ta'ala pa neseser fer nanye tes avek nou. Allah pa bizin trouv nou rezilta, li deza kone. Me tes la, li pe vinn pou nou. Parski li kone le bi de la kreasion. Parmi enn rezon ki fer ena lavi e lamor, kouma nou lir dan Soura Mulk toulezour, se pou teste nou, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, pou teste zot kisannla ki fer pli meyer aksion. Alor kan Allah pe fer tes avek nou dan nou zanfan, Allah pe fer tes avek nou dan nou rises, Allah pe fer tes avek nou dan nou lasante, Allah pe fer tes avek nou dan ninport ki fason, tes. Nou pe koz tes, kouma dir, nou pe santi dimal la. Lav nou lalang. Pa koz lemal kont Allah subhanahu wa ta'ala. Plis ki sa, vey nou panse, pa pans mal pou Allah subhanahu wa ta'ala, parski samem ki Allah pe teste avek nou. Sabar, se pasians ki pou fer nou reazir bien kouma bann mizilman bizin reazir, kouma mansione dan Koran, qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Zot rekonet ki zot apartenir a Allah e se ver Allah ki mo ena pou retourne. O Allah, sa rises ki to'nn donn mwa la pou twa sa, se ver twa ki bizin retourne. Sa lavi ki to'nn donn mwa la pou twa sa, se ver twa ki mo ena pou retourne. Sa madam ki to'nn donn mwa la pou twa sa, se ver twa ki bizin retourne. Sa bann zanfan ki to'nn donn mwa la pou twa sa, se ver twa ki bizin retourne. Sa konesans ki to'nn donn mwa la pou twa sa. Si to pa ti oule, mo pa gagn konesans, e se ver tomem ki tousala bizin retourne. Pa nou koumans koze, Allah pa trouv kler, Allah pa tande, nou pa kapav dir bann mo koumsa. Parski si enn non-mizilman ti dir bann mo koumsa, nou ti pou lager avek li. Me nou, kouma nou kapav dir bann mo koumsa? Deziem degre de la pasians, as-sabru an ma'siyatillah. Lapasians pou res lwin ek dezobeisans Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou sa lantrennman la dan lemwa de Ramadan. Dan lemwa de Ramadan, nou trouve ki nou kapav res lwin avek lemal. Nou trouve ki nou kapav res lwin avek ribat, ki nou kapav res lwin ar bann koze grosie, ki nou kapav res lwin ar bann fason koze ki pa bon anver nou lafami, anver nou zanfan, anver nou sosiete. Nou trouve ki dan lemwa de Ramadan, nou kapav azir bien. Nou kapav pa fer pese ki nou ti abitie fer. Nou kapav res lwin avek televizion. Nou kapav res lwin avek bann kiksoz haram ki nou gete lor televizion. Nou kapav res bien avek bann manze bwar ki halal, res lwin. Halal, tandis ki sa ki haram, aster pli fasil. Nou gard pasians pou res lwin ek bann dezobeisans Allah. E pli gran degre de sabar, se gard pasians pou res dan lobeisans Allah. Was-sabru fi taatillah. Gard pasians pou res dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Bann la ti kapav panse, nou ti kapav panse, me pasians pli difisil, se pasians kan mo pe gagn difikilte. Normal, dan nou lozik, li paret ki ete, parski sitan nou vinn modern aster. Bann oulama inn klas pasians pli ot, pli difisil, se pou res dan lobeisans Allah. Nou, nou panse pli difisil akoz mo gagn difikilte, mo pe malad, mo pe gagn kanser, pli difisil sa. Mo pe gagn mo rises, mo pa pe gagn profi dan mo biznes. Eski sa pa difisil? Non, sa inn klas lor trwaziem kategori. Pli ti degre ki bizin pasians. Pli gran degre pou res dan lobeisans Allah, si nou pa krwar, vinn namaz asar demin, nou pou fini trouve ki nou pe dir. Si nou pa krwar, vinn namaz asar demin, zour Eid, fajar mem, nou pou trouve konbien dimoun finn fini aret fer namaz fajar, finn fini kas kontra avek Allah. Namaz Eid pou vini, wi, me namaz fajar, non. Namaz Zohar pa pou trouv li. Namaz asar, masjid plore. Pa koz namaz Esha, namaz Maghrib. Lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala. Lapasians fer nou gagn lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala. Lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala, sa pli gran e pli premie degre de taqwa ki dimande sa. Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha yuhibbus sabirin, Allah li kontan bann ki gard pasians. Frer e ser, si vremem nou gagn lantrennman dan Ramadan, si vremem nou konpran ki lantrennman Ramadan, pa mwa ki pe dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan hadis Nasa'i, shahru Ramadan shahru sabr. Lemwa de Ramadan, se lemwa de lapasians. Li antrene avek sa pasians la. Pran enn langazman. Pran enn langazman anver noumem e avek Allah subhanahu wa ta'ala, pa anver personn. Parski nou ena pou reponn kot Allah avek Allah subhanahu wa ta'ala. Pran enn langazman pou antrenn sa lapasians la e pou kontign res dan lapasians. Pran enn langazman pou nou kontign res dan ibadat ki obligatwar lor nou e ibadat ki pa obligatwar, ki pou fer nou vinn pli pre avek Allah, pou gagn lamour Allah subhanahu wa ta'ala. Selwi ki gagn lamour Allah subhanahu wa ta'ala, li proteze kont tou lemal. E lapasians, li apros li avek lamour Allah, parski Allah inn dir, "Inna Allaha yuhibbus sabirin." Allah li kontan bann ki gard pasians. Vremem nou kontan, nou anvi ki Allah kontan nou. Nou kontign gard sa pasians la. Alor kot nou kapav koze, parfwa bizin res trankil akoz lapasians, akoz Allah. Kot nou kapav bate, parfwa nou bizin tir nou lame akoz Allah. Kot nou kapav fer lemal, parfwa nou bizin kraz sa nafs la, pa fer li. Sa ki lekor la pe rode, sa ki pasion la pe rode, sa ki labous, lalang, lemal, pe rod fer nou fer lemal, tini li. Se lapasians akoz Allah subhanahu wa ta'ala. As-sabru fi ta'atillah, pou tini ferm lor lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Koumans tini ferm par sis roza Shawwal ki vini, parski nou gagn rekonpans boukou. Koumans tini ferm par kontign res sink fwa salat e fer ou fami fer sink fwa salat. E li difisil sa kiksoz la. Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, dan ninport ki difikilte ki nou ena, Allah inn donn nou so solision, "Wasta'inu bis-sabri was-salat." Allah subhanahu wa ta'ala dir, sers ed avek li, avek Allah subhanahu wa ta'ala, par ki kiksoz? Par lapasians an premie, answit salat. Bann oulama dir, si pena pasians, pa pou ena salat. Si pena pasians, ou pa pou leve gramatin dan freser pou al fer wouzou. Si pena pasians, ou pa pou kit sa lili la ki ou'nn peye komie kas, ou'nn fer enn gran matla, pa komie mil. Ou pa pou kapav kit sa mil la pou ale dibout devan Rabbul Alamin. Me si ou ti kone apre sa, ki kont nou ena pou rande akoz enn salat, sa bann kiksoz la ti pou vinn nanye ditou. Lapasians ki pou fer nou leve dan nou bann difikilte ki nou ena, se salat, pasians avan, answit fer salat, demann Allah dwa. Sa Allah subhanahu wa ta'ala finn garanti nou, sa de kiksoz la, si nou fer, nou sorti dan nou bann difikilte. Komie parmi nou ki fer li? Alor, tini ferm dan sa mwa Ramadan la finn ale, pa les nou vinn bann mizilman di mwa de Ramadan. Pa les nou vinn bann mizilman ki, alhamdulillah, bann mizilman de Ramadan, ki vinn dan lemwa de Ramadan, kone ki Allah inn fer faver lor nou, Allah inn fer faver lor sakenn parmi zot, ki Allah subhanahu wa ta'ala inn pardonn nou tou nou bann pese. Parski enn de bann maksad de Ramadan, ki Allah pardonn tou bann pese. Me eski apre toutswit, kan nou kone Allah inn pardonn nou pese, nou fer nafrat avek li? Nou vir ledo avek li? Koumadir enn dimoun inn donn ou enn gran kado. Ou vinn dan lakaz, inn donn ou enn lakaz kado, kouma ou fini gagn lakaz la, ou vire, ou vir ledo avek enn dimoun. Walillahi mathalul a'la, nou pa kapav pran lexanp personn avek Allah. Allah li pli gran, li donn plis. Si nou gagn Lailatul Qadr, nou gagn pardon Allah. Allah inn donn nou valer ki nou fer ibadat pandan pa komie bann ane, pa vedir ki nou pa bizin fer ibadat apre. Komie ki garanti ki Allah inn aksepte enn sel nou ibadat? Alor, lapasians pou fer nou kontign tini ferm dan lobeisans Allah. Se lapasians ki pou fer nou kontign reste, aksepte sa ki Allah donn nou. Nou pa pou al rod tro gran, gran kiksoz. Kan Allah inn donn nou enn tigit zordi, inn donn nou enn dipin pou manze, nou satisfe avek Allah so enn dipin. Nou pa dir nou ti bizin gagn briani. Kan Allah donn nou briani, nou gagn briani. Nou remersie Allah pou briani. Sa, lapasians ki pou donn sa. Lapasians, zot anvi konn lapasians, ser frer, dan lepok aster la, get sa bann frer, sa bann ti ser. Gete, Allah pe fer nou trouv li par bann rezo sosial, sa se enn faver sa. Dan kote ena so negatif dan rezo sosial, ena so faver osi. Pe fer nou trouve bann zanfan ki pena neseser gard roza, pe gard roza dan Palestinn, dan Lasiri. Parski ki fer, zot pa gagn, pena manze. Malgre sa, bann zournalis pe vini, zot pe krwar, zot pe partaz zot ti bout dipin ki zot ena, zot pe kas li, zot pe donn zournalis, zot pe krwar zournalis la si pena manze. Aprann lapasians ek sa bann ti frer, ti ser la. Nou, kan inn arive ki nou pena manze dan nou lakaz? Ser frer, ser, nou demann Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lapasians. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn garanti selwi ki ena pasians, li pou rant dan Jannah. Nou dir Allah subhanahu wa ta'ala fer nou res avek lapasians ziska nou mor, e nou mor dan lapasians. E nou fer tou seki Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul finn donn nou lord pou fer, nou res ladan. Se sa mem degre taqwa. E sa taqwa la, li pa pou ranforsi dan leker enn dimoun si pena sa kriter ki apel lapasians. Sa ena ankor bann lezot kriter, me lapasians se lamwatie de sa bann kriter la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte nou bann ibadat ki nou finn fer dan lemwa de Ramadan. Ki Allah aksepte nou bann sizda, nou bann roukou, nou bann qiyam, nou bann tahajjud, nou bann tarawih, nou bann sadaqa, nou bann roza. ainsi ke tou bann ibadat ki nou'nn fer ouvertman e an kasiet, e nou bann zikrullah ki nou'nn fer dan nou leker, dan nou lespri, dan nou lalang. Bann tilawat al-Quran ki nou finn fer, ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte sak mo, sak let ki ena ladan e rekonpans nou pou sa. Parski Allah subhanahu, Rasul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Man qama Ramadan imanan wa ihtisaba." Alor nou pe atann rekonpans avek twa, o Allah. Rekonpans nou. E ki nou tou pran desizion ferm, ki sa Ramadan la, kan li pe ale, nou pou res avek Allah, kanmem pena Ramadan, ziska lot Ramadan. E sakenn parmi nou pran desizion ferm pou invit, pou al gete, si nou trouv nou bann frer ki ti pe met zepol avek nou Ramadan, pa pe trouv li, fer enn zefor al gete ki pe ariv li. Kifer li pa pe vini, e invit li pou vini. Si nou tou fer sa, inshallah, nou masjid pou res plin. Nou masjid pou res plin, inshallah. E si nou masjid pe res plin, boukou rahmat Allah pou desann lor nou, dan sa pei la, lor tou bann kiksoz ki ena, e nou bann difikilte pou elwagne. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين والمستضعفين في كل مكان. اللهم انصرهم على أعدائك أعداء الدين وعلى أعداء رسولك ودينك إسلاما يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين وانصرنا على أنفسنا وعلى القوم الكافرين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. أقم الصلاة يرحمكم الله.